Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 21 a neu 1 pan 14na sungah nungzuipi Peter makaihna tawh nungzuipite in ah zan tawntung ngenpai in ah ngasa a siahna thu i thei hi. Tua bangin ngasa a siah hangin ah bangmah man lo in ah tua bangin om in, ahi zongin a zingsang ciangin ah zingtung in ah Topa Jesu pen gunkuang ngei ah na om hi. Amaute in ah Topa Jesu ahih lam thei lo uh hi. Thei lo in ah ahi zongin Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, ka tate aw, ngasa khat beek man lo na uh hiam ci in ah amah in ah dong hi. A dot ciangin ah khat zong ka man kei uh hi ci in ah dawng hi. Tua manin Topa Jesu in amaute kiangah bang ci hiam cih leh, gunkuang taklamah na ngen uh pai un, tua hileh ngasa na man ding uh hi ci in ah gunkuang taklamah a ngen a paih dingin a sawl hi. Tua banga a sawl ciangin ah Peter in zong Topa Jesu ahih lam thei lo hi mah ta leh, tua ama sawl mah bangin a ngen na pai in ah tua khit teh ngasa tampi hong awk hi. Tua ngasa tampi a awk a muh ciangin ah Topa Jesu nungzui John in ah a masa in thei masa in Topa Jesu ahih lam thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hi ci in ah Peter kiangah gen hi. Tua banga gen ciangin ah Peter zong nuam lua in ah a puan va silh bubu in ah Topa Jesu kiang lam zuan in va pai hi. Cihnopna in ah Topa Jesu a thawhkik khit ciangin ah a nungzuipite in amah a muh hangin Topa Jesu ahih lam telpak lo hi. Tuni tawh thawhkik pawi zawh thum vei Topa Jesu in ah a kilahna ahi a nungzuipite kiangah. Bang hangin ah hih bang kilak hiam cih leh, nungzuipite in ah a thokik Topa Jesu pen a thokik dingin ah um pha lo ahih manin a kilah ciang bekin ah, na lamdang a bawlkik ciang bekin ah tel pan zel hi. Tuni in zong Topa Jesu ahih lam ngasa tampi a mat ciangin tel ahih manin ah um semsem in amah kiangah zuan in, Sia aw ci in ah Peter in ah va pai in, tua khit teh ngasa tampi a mat hangin ah a ngen kek lo hi cih zong om hi. Hih Lai Siangtho in eite bang hilh nuam hiam? Nungzuite in ah amau le amau in ah ngasa siah thei man thei hi mah ta leh khat zong man lo hi. Amau pilna, amau siamna a kimuan ciangin, ahi zongin Topa Jesu in ah hih tengah pai in, gunkuang taklamah pai in a cih ciang a sawl a man ciangin ah ngasa tampi na man pan hi. Tuni in ah eite in zong khat veivei ciangin ah eite i hatna, eite pilna, eite thatang tawh i ngah, khat veivei ciang thungetna nangawn zong i thunget ngah ciangin ah i nget zawh mana a ngah kisa in ah Pasian vangliatna kiphawk kha lo thei hi. Tua ahih manin a thokik Topa, Pasian vangliatna, amah itnate bang hun ciang tel semsem ding i hiam cih leh, haksatna i tuah ciangin ah kitel semsem hi. Mihing thahatna tawh bangmah hih zo nawn keng i cih ciangin ah Pasian vangliatna kitel pan hi. Tuni nungzuipite in ah Topa Jesu ahih lam bang hangin tel hiam cih leh, zan tawntung na hanciam khin a, ngasa siah in ah khat zong a mat loh ciangin ah Topa Jesu thu a man ciangin man pan ahih manin, hih pen kei hatna, kote pilna siamna tawh ka ngah uh hi lo hi. Topa Jesu i vangliatna tawh Pasian piak thupha tawh ngah hi cih tel ahih manin a upna kip semsem hi. Tuni in ah eite in zong i nuntaknate, i ngah thuphate khat veivei ciangin Topa Jesu i hong piak hi. Pasian vangliatna tawh ngah hi. Pasian hehpihna hi cih pen i tel loh hun tampi om hi. Ahi zongin bang hun ciang tel phadiak i hiam cih leh, eite pilna siamna, eite hatna tawh i ngah zawh loh, i letmiauh khit ciangin ah Pasian vangliatna hong kilang semsem a, tua hun ciang bekin ah i tel zo pan hi. Tua ahih manin tu laitakin thunget a hat mahmah mi pawlkhat in zong dong lehang, ka thunget mana ka ngah hi, a ci zong tampi om ding teci pan ciangin ah Pasian hehpihna, Pasian hong it mana hong pia hi ci kha lo thei lai hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah amah i tel semsem nadingin ah bang hun ciang hong huh hiam? Haksatna i thuak ciang, i cihmawh ciangin ah, tu laitakin ah zong i Kawlgam a dingin en lehang, ei le ei tha kimuang ni ci leng muan ding om nawn lo. Sandahpiah i deihna bel om mah, Ahi zong i thatang tawh lah ngah zo lo, bangci ngah ding cih. Do kik ni ci leng lah i letnet en a kikim lo. Bangci ding, haksa i sak mahmah ciangin ah tampi takin ah thu i ngen pan ding hi. Pasian vangliatna i muang pan ding hi. Gamdang panin ah althupi hong pai ding cih zong lamen mahmah, tu dong ciang hong pai nai lo. Tua ahih manin ah i lamet a bei ciangin ah Pasian hehpihna hong kilang pan ding a, tua ciangin ah tu laitakin ah ngah pah seisai le hang, ka thungetna tawh ka ngah hi, tua hi ci ding hi hang, Pasian hehpihna mu lo ding hi hang. Tua ahih manin ah eite in ah, eite i hanciamna, i hihzawhna bei ta hi, lamet bei ing ci-a i om tak ciangin ah Pasian vangliatna pen hong kilang ding a, tua ciang i ngah taktak ciangin ah, aw, kei hanciamna, kei pilna, kei siamna, kei thunget zawhna hi lo a, Pasian in hong deihsak man a, Pasian in hong itna, hong hehpihna tawh a ngah hi ing cih kitel pan ding hi. Tua ahih manin eite in ah haksatna i tuak ciangin ah Pasian vangliatna hong kilang semsem ding hi cih phawk in ah i upnate khangsak ni, thunget hanciam ni. Ahi zongin ah i nget zawhna hang tawh a kingah ding hi lo a, i nget ciangin Pasian in hong hehpih ding a, Pasian hehpihna tawh, upna tak tawh a kingah ding ahi hi. Eite i, ei le ei kimuanna a bei sitset ciangin i thungetna zong pen upna tak tawh a kingen pan ding ahi hi. Lametna khat teitei a om laiteng, ei leitung mite i kimuan kisuanna khat teitei a om laitengin ah Pasian i upna pen khauh pai nai lo hi. Ahi zongin ah cih nading i theih nawn loh tak ciangin, u le naute hong huh ding om nawn lo, veng le paamte kuamah hong huh ding om nawn lo i cihmawh taktak ciangin, kei hong huh ding om nawn lo hi, leitungah ka muan ka suan kuamah om nawn lo hi, Topa nang bek hi teh cih upna i neih ciangin ah Pasian vangliatna pen eite tungah hong kilang ding hi. Tua ahih manin eite in ah Pasian vangliatna hih Peter-te, John-te, nungzuipite in zong amaute i lametna, amaute a hihzawhna tha a bei ciangin Pasian vangliatna a muh pan a, Topa taktak hi, a thokik Topa Jesu hi cih a phawk mah bangin, eite in zong tuni-in ah i nuntaknate ah i ngah thuphate a thokik Topa Jesu hong piak hi, Pasian thupha hi cih i phawk theih nang hanciam ni. Tua hileh mailamah zong thupha tampi ngah semsem ding hi hang. Tua bang ngaihzawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.